Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv daefzir lavmuiq lavpar-eu aqdui yamr-eu pawpyawq, Miqyaer yamr-eu pawpyawq laer jav-eu garkawv mae. Aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar ni mr-eu Miqyaer mr-eu pyawq taef-aer maqngeur-eu, aqdui yamr-eu pyawq khawf jav mae. Yarmof maqmof nar, yarngaeq maqdeq le-eu lof-aer durni, guiqlanq saflar paw khawf huiqlar manrlar-eu hawr-eu daefzir muiqlar parlar-eu-aq, aqdui tiqjeq-iq maqjanr gar, aqyawf yawf huiqlar manrlar-awr muiqlar parlar nya-eu maqngeur-a. Yarmof nawq-eu yarngaeq laejae-awr maqmof nar, yarmof nae yarkhaq byov-awr sanqlanq maqya jaq-eu maqngeur-a lor. Saflar paw yamr-eu jeq khawf teugar dur mae. Aqdui-euq daefzir-anr nae muiq-eu saflar-euq arsiq deuq siqle nyani heu smr jeq yamr mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr mae. Nyiq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr yadaef mae. Smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-eu jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu jeq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq dawq aer-eu, daefjeq daefkawv-aq, nuima-anr nae yoerdov le-eu mae. Khoermirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Tsawrhaqzaq yawqha khar noeq-eu lof-aer pyeuf-awr, yawqha noeqkeuv-euq lof-aer taef-aer-aq maqdaef dzaeq nya. Kalizaq geuflar-euq aer-eu-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq ya'anr mae. Noeqpov noeqpar-eu laer aer-eu-aq, nuima par-awr daefpov daefpar-eu mirnae hawkhaeq par-eu gar aermawf mae. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq nar, arhu sharnoeq-eu lof-aer maqnoeq-aer, arhu daef-eu lof-aer maqdaef ni daefzir muiqlar parlar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5, yawhuiq 10 yawnyir 5-anr hawsher. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Nawq-euq nuinoeq nuilov nuisawr nawq-anr nuidur nuilov biflaf-awr, nawq-euq nuinoeq nuidur nuilov nawq-anr nuikhanr nuicaev biflaf-euq uqtaf, nawr nawq-euq nuikhanr nuicaev nawr mrdov shardov laf-euq mae. Teumirnae, nawr mrdov laf-eu jeq, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima paer-eu khanqlanr-eu guv-eu nuima cawv-eu bi parlar mawf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, nawr noeq-eu nuinoeq yawshawr ya parlar-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, sharnoeq-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, durlar lovlar-eu, smr jeq tiqjeq-aq, noeqcaev-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, mrdov laf-eu jeq mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr yanya taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr dawqpaeq taq-awr daef nar, sharnoeq sharsawr-eu khawf tsaq mae. Nawq-euq nuinoeq Miqyaer-euq dawq naeq-aer tsaq ngae, nawr maqtsaq-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq ghof-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq noeqtaq-awr jajiv yajiv-eu mae. Miqyaer-euq dawq jajiv jiv-eu baqdanae, daefzir arsiq siqle-awr bawle yale-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnar hageuf-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu uqtaf, maqcaw tae-a. Miqyaer-anr maqyeu-eu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Maqtaf maqgm ler-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni zanrdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq lawrgawv gawvtaw daef-eu arbawr lof-aer yamlaw tsaqni arsiq lov-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-aer, kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq jaqlaer nae bi khaerdzaq byov ghae-eu ghovyoeq jaev bymr-anr dur-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar-awr, ghovbaq lafnyir yasaq taef-a. Yawtsaq yawdawr deuq-euq garma, Sanqpaq Miqyaer hawpir naeq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu deuq-euq garma, luq-ir saer-ir gar keuv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 8, Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawr uqduq khar tanq ngae, zanrdawq khofdawq-euq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, gar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awr, nawr khoerlof-aer janr nar, bawle yale-awr, mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer bawle yale taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Nawq-euq nuinoeq noeqpar lar-awr, nawq-euq daefzir muiqlar parlar ni, nan-anr nae Miqyaer-euq dawq gui-awr jacif jif-awq. Aqdir ngeur-eu jeq, yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, hawmuiq-eu jeq, ter yawmuiq dov-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq garkawv heudeuq, nawmaf yawmuiq paq-aer sharnoeq-awq laer, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, byan duidui-eu Kali-euq dawq khoer, nawmaf-euq nuima lafkhoer bi anr-eu tsaq mae. Yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf ymq-awr, tiq ghaq tirghaq maeq-awr tsov-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, jaceuq-eu cardawq deuq, Yeqsur garkawv car-eu cardawq deuq hawr-eu, guiqlanq saflar paw tafler-eu cardawq deuq carcar-aer, nuima lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr yadaef mae. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr baqdanae, Kalizaq saflar-euq lafsawq ya-awr, saflar-eu arsiq siqle-eu uqtaf, baoq anr-eu lafkhoer daefnya ni, Miqyaer Kalizaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq yawqghaq navluf-aer baoq anr-awr, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefluf-eu maqngeur-a. Heu-aq, aqgaf cirni nima khawr-eu cirni ni yaq lof-aer dur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf cirni ni yaq deuq mae. Aqyawf ngaq-euq lafkhoer jawr nar, ngar khawf aqyawf lafkhoer jawr-eu mirnae, arsiq ghawqmyani siqle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr ghawq nar, nawmaf tiqjeq maqmr nya-a. Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq cirni ni yaq deuq-anr deuvjae-eu lof-aer deuvjae gar yadaq-awr nyoeq-ir gui-ir taef-a. Teumirnae, gui-ir-eu cirni ni yaq deuq-anr aqcawq ghovbymr-awr, miqdzaq lafkhoer bafpuiv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgaf cirni ni yaq, cirni nima-anr maqtsof caf nar, arsiq maqsiq le nya-eu taef-aer maqngeur-a. Maqtsof caf taq-eu nar, daef khawf maqdaef nya. Teulof-aer durni, aqdui khawf Yeqsur Kali naeq-aer maqtsof caf taq nar, daefzir maqmuiq maqpar lar nya. Saflar-eu arsiq deuq maqsiq le nya-a. Aqdui Yeqsur Kali naeq-aer aqjox-aer tsofcaf nya ta laer aernar, heulof-aer yajanr mae. Tiq tiqjeq-aq, guiqlanq yashar mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr ya jaceuq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Jarlif yagui-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer yanar khaqgeuf-eu mae. Heudeuq-aq, aqdui mr nar, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr, Miqyaer-anr tsofcaf nya-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer tsofcaf-eu laer aer-eu-aq, guiqlanq arnavni shar-eu nga, Miqyaer-anr arnavni jaceuq jaceuq-aer shar-eu nga laer siqlar mawrlar-eu mae. Guiqlanq maqshar, Miqyaer-anr maqjaceuq, Jarlif maqgui, Miqyaer dawq maqnarhaq nar, tsofcaf-eu laer aqjox-aer aernya nmr. Teumirnae, Miqyaer-anr tsofcaf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq, Jarlif gui, Miqyaer dawq narhaq-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr tsofcaf-eu tsawrhaq laer mawrlar-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 16, 19, yawhuiq 5 yawnyir 16, 19 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq miqdzaq-anr taq lavmir. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-eu jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. Aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer sharnoeq ma laer tsergeuf-awr, muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr sheuqghae-eu maeqnan caw tae ma laer noeqcaev-eu uqtaf, aqdui-euq daefzir-anr keuvle teurle-eu jeq nae daefzir-anr maqbi lavcawv-aer, daefzir-anr bi lavmuiq le laer tsaq-eu hawkhaeq-anr ya haw nya mae. Shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq yadaq-eu khoerghaq nuima bi cawv-ir ni ciqtanq ciqtuv lar dzaeq dzaeq-eu khoer-aq, shaqzanq maqngeur-eu nuima taq-awr haw-eu hawkhaeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima taq-eu gar tiqjeq-iq maq lavcoeq nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, aqcawq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-euq khoertav maqbi keuvle-a. Nawmaf-euq khoertav keuvle-eu murjur jur-eu jeq-aq, daq coer or coer ni taef-aer keuvle-eu taefmae. Teumirnae, nawmaf yabuq yalaw-ir-eu garma aqyawf shardanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr aqmyan aqjeq keuvle teurle-eu laer aqdui navni taef-aer maqjav. Aerkhawf, keuvle teurle-eu jeq-anr aqjox-aer jan-awr, nuima aqjox-aer taq-eu laer aqdui naq-iq jav-eu taefmae. Teumirnae, tiqnan-aq, aqdui-anr keuvle teurle ngae keuvni, keuvle teurle-eu jeq-anr navmaqtser yawqha-euq nuima-anr haw-awr keuvle teurle-eu jeq nae yawqha-euq daefzir maqbi lavcawv ni, keuvle teurle-eu jeq nae yawqha-euq daefzir bi lavmuiq bi lavpar-eu tsaq mae. Jarlif aer-eu, Kali baqdanae aqdui guiqlanq shar-eu lafkhoer jawrluf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laqkhaq yawr caer nya. Khoeruqtaf, shaqzanq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaqzanq baqdanae or nya lar mae laer siqnya ma. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar mae. Noeqtmq-eu baqdanae yasaf dawr-eu maqngeur-a. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq saev-anr naeqlaf-eu mae. Aqcawq tiqjeq nav mr-awr aqdui-euq khoertav shaqzanq keuvle ngae, nuima teunav nav-aer maqcawv ni Miqyaer-anr khawtsov taq-euq tsaq mae. Aqcawq aqdui-anr yawdoer janr-eu laer janr-eu khoerjeq yur-awr, aqdui-anr Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Miqyaer-anr khargaq-euq tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer hawsher. Yorsaev-euq daefzir-anr nae heudeuq mawrlar-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr yawdoer jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae laer aernaeq-eu mae. Aqdui Yorsaev-euq daefzir-anr hawngae, aqcawq aqdui-anr nuima cawv-ir paq-aer yawdoer jeq janrnaeq laf-eu khoer, maqyaef gar lavyaef-awr janrnaeq laf-eu khawf, iqbax maqtaq ni yapyaeqnaeq-eu mae. Maqyaef maryaef-aer janrnaeq laf-eu gar ngar dzaeq nuima tiqpawf-iq maqya cawv-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tafsaef-eu deuq-anr nuima maqpaer ni, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqjeq mrluf-eu aqyawfmaf maqsiq-a laer aer-eu mae. Teugar durni, aqcawq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer hawngae tiqjeq-iq siqnya-awr janlar-eu maqngeur-a. Khoermirnae, aqdui ghae Yeqsur lof-aer iqbax pyaeqnaeq-eu tsaq mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar haw. Miqyaer bawrkhanr jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar haw. Miqyaer bawrkhanr jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar haw. Miqyaer bawrkhanr jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.